Pengerami nyambut 60 taun Sarawak Merdeka mai reti ke besai ngagai genap iku rakyat nengeri tu. Kaban Parlimen Serian Dato Sri Richard Riot Jaem madah, pengerami taun tu mai rakyat ngenang nama ubah pemansang ke udah nyadi ba pengelama 60 taun ke udah. Ku ia semua ke diasai maya tu bepun ari pengelandik bala pemesai dulu kelia, lalu majak dikemansang nyentuk sehari tu ti bela diasai ke sitak Serian. Ia bejaku minyak maya pengerami nyambut 60 taun Sarawak Merdeka Renggat Kampung Pichin hari 6 tu tadi. Pengerami nya diricah ngau penatai serta sukung ari 1,500 iku mensia mayuh ti bela disempulang ngau macam bengkah program ngau pekit.